Mama, akuarupátama akakaséi. Ani ejepy'apy, Gwen, ekakána vevehápe. Mba'éicha ko'ápe akakáta, ojehechapátava che revi. Mavéngo nanderechamo'ãi ápe, ejorátu hese. Mba'e la oikóva, Gwen okakase ha otĩ, aníke ere chupe mba'eve hína. Ah. Mba'e japo, Kakaróto? Papá, ani emaña che rehe. Che disculpa, che disculpa, pichón. Ndahechái mba'eve. Mama, ndaikatumo'ãi akaka ápe, jaguejýna yvýpe. Nahániri ha'éma nde, ndajaguejymo'ãi, ekaka tupa'e, mboreaiteíma hína. Che revi otĩ ha che mbojeguaru, guákala. Mba'éiko ndejeguarúta, ñandéngo guyra, ha la guyra okaka ovevehápe. Aunque nde túva guyra'i. Ha yvýpe oĩrõ alguno che rechátava? Mavea nanderechamo'ãi yvýpe ha amo nde naentendéivio. Ndajaguejymo'ãi ha opáma. Iñakãsẽma katu. Mamá, mamá, será mavea ndacherechái? Aña rakópe ore ne mitã'i ekaka o si no aháta rombokaka garróteve. Oĩma, oĩma. Ay, che jukáta ko mitã'i. Mba'égui piko ndokakái ovevehápe? Eñetranquilizána. Bueno. Ereko papel higiénico. Eñepinỹime ne kuãme.